Sanibonani molweni bhotani lotshani. Dumelani. Abamthandi ke lo mbulisi umde kwa-TikTok. Maningene emxholweni bethunani. Namhlanje ndinqwenela, where's the light? Ndinqwenela sincokole. This will be very brief, but ndinqwenela sincokole ngoomakhulu bethu okanye umuntu ongumama akubhubha. Kukho into ebixhaphakile. Ndiyaqwalasela kumakhaya amaninzi. Ootamkhulu bethu andiyazi uba kwenzeke intoni, but there was an era apho ilizwi belisithi umuntu ongumama akazilelwa. Ikhe yakhona into etshoyo. So you'll find ukuthi there are many homes apho umakhulu walo mzi lo ukhokhokazi njalo njalo zange bazilelwa. Ufumanisa into yoba uyalithonga eli xhewukazi. Uthi xa usiya egqirheni esangomeni njalo njalo kuthiwe kukho loo makhulu mane kuvelele emathongweni. Ngelishwa ke ngokungazi, i-most yethu what we do, sihleli nje siyapha, sihleli nje senza umbulelo because i-most yethu sikhuliswe ngoomakhulu. Fumanisa into yoba umama ebengekho besempangelweni njalo njalo, singabantwana beentombi, basishiywe naba mama, umama ayokwenda la komnye umzi, ushiyeke nomakhulu akukhulise, azikhulisele wena njengomntanakhe. Uyaqonda? Xa ekuvelele emathongweni, wena ucinga into yoba hayi mani umakhulu ucela inkobe, hayi mani umakhulu zange ndenze umbulelo oko ndaphangela. Fumane sisenza iidinara, iintoni, akude kuyiwe kunqontsontso. Uba ngalenzela eli xhewukazi but ayigqithi le nto, into imile, uyavela qha emathongweni umakhulu. Kanti onkoku umakhulu uyagodola zange ombathiswe, zange anikwe inkomo yakhe yezila lakhe. Zikhona iividiyo ke apho ndichaza khona umuntu ongumama uzilelwa njani. Iba yinkomo yakusasa, ngumatyiwa aphele, ayiweli emaxhantini, iwele enkundleni okanye egoqweni. Ndisitsho nje ndiyayazi amakhaya amaninzi ufumanisa into yoba ezilokishini inkundla nexhanti into enye. Niske nithi ke nake ndanihleka, andihleki bethunani. Ufumanisa uba inkundla nexhanti kuyi-one space, yilaa kona iyi-one, uyayiva ke ngoku. But umuntu ongumama unegoqo. So let us be careful. Noba uyathenga umzi edorophini, khangela xa umisa lo mzi wakho into yoba icala loomama lizawuba ngaphi. So usakha i-dining room, i-lounge, because uzawufumanisa uba kwezi ndawo sisikelwa kuzo ngoomasipala ufumanisa uba ispace sincinci, izikwemithazi zincinci, awuzukwazi umisa u-six kona, 8 kona plus nendlu. Fumanisa uba ngokufuna sinyanzelekile sisebenzise i-lounge as indlu enkulu ehlala ifatyi. But ke ngoku jonga apha kule ndlu nkulu, umzekelo le nizayisebenzisa as i-lounge, phinde uyijonge xa niyisebenzisa ke ngoku iguqulwa iba yindlu abantu abadala. Icango lenu xa lisakhiwa malibe licango. Umzekelo xa sisithi umuntu ongumama uhlala emva kwecango, make it possible into yoba oomama babe necala labo, and icala labo leli lisemva kwecango. Lungisani izindlu zeni bethunani. Do not, yekeni into yokudisrigarda umuntu ongumama angabi nandawo emzini wakhe ezele abantwana, but fumanisa uba awubhubha akanandawo. Umuntu ongumama unegoqo. Njengoba ngutata enenkundla nje, unexhanti nenkundla, umuntu ongumama unegoqo yena neziko lakhe phandle. So umuntu ongumama uzilelwa, usikozelwa egoqweni nasezikweni lakhe. Umuntu ongumama uhlala emva kwecango. That is why kusithiwa xa ungumntana omtshato kusithiwa ngumntana okhuko, ngoba umama wakho wayendile, wahlala ekhukweni emva kwecango kweli khaya, waze wathi mhla ebeleka wena ngokwakudala, kudala kwakubelekelwa emva kwecango ekhukweni apho wawufikele khona kulo mzi. That is why emva kwecango indawo ebalulekileyo yindawo kamama.
So xa usakho umzi wakho yijonge, sukuqwalasela qha uba iifatyi zakho zizawuba ndawoni. You understand? And also look out, guys. Ayintlanga laa nto yefatyi ehlala erumini. Ndizosebenza kulo mzi, xa ndibuza ziphi iifatyi zalapha zisekamereni. Ikamere le sitsibatsibana kuyo. Yeva, siqhuba iinkonzo zalo ke cawe emini ekamereni. Ayikwazi ufatya uba ibe sekamereni. And ifatyi ayifihlwa, ibisendaweni efihlakeleyo. So ikamera ofuna kuba kujikelezwa kuyo kongenwa ezikamereni kuyokhiwa ibhekile. Hayi bethu nani. Xa kusithiwa masibuyele eNembo, makhe sibuyele eNembo ngokwenene nangokwenyaniso. But kule video into endinqwanqozisayo ngumntu ongumama. Umntu ongumama. Makhe sisetshe siphande. Umzekelo mna, yabona ikhaya lam likhulu gqithi. Senditsho uba amasiko ayenziwa apha ekhaya, imisebenzi yenziwa, amatyala ayasetyenzwa njalo njalo. Imfuyo ibiyinto yalapha ibethwa ngegqudu. Uba isekhona namhlanje, you understand, utata omkhulu akho nto bengenayo. Iphazamekile ke kodwa yenzeka into bumakhulu abe kanti yena kwaphosakala into yoba azilelwe. So sinelo xanduva ke ngoku. You understand? Masiwasabela amathongo kakuhle. Sabelisa isithongo. You understand, boys? I-most yena ufumanisa into umntu uyakhala, ndiwenzile nje umbulelo. Emveni kombulelo uveske ubhedele kuko konke. Uphelelwe ngumsebenzi, umoshakalelwe zimoto, ii-affairs zakho ziyachitheka. Kuye le. Wena ubucinga uba wenza into entle. Iyaqumbisa into yokuthi ungumzali ulindele. Kaloku xa ungazilelwanga ufana nohleli phandle okulindile. Njengoba ulindile naba besenza ipati. Kodwa meaning banawo amandla okuyenza le nto uyidingayo iza kukhulula kule trongo kuyo. Funeka ubukele ke anze okokuqala umbulelo wakhe. Nowesibini enze. Lo wesibini afuna ukwenza ngaphezu kwalo wokuqala. Ube nama-freedom mntakabawo. Yeva, kukwenziwe yonke into. Xela iigusha zibe yi-10. Wena ntente edecoratiweyo, wena uyayiva ikeke ebhalwe igama likamakhulu. Batye oomama bokuhlala kuphungwe sana ngee-China cups ezinemi, yabona, ezi uthi xa ibamba uthi yeyiveyo uphungisa abantu ipati. Awukamenzela umakhulu engekazilelwa umbulela njani, because akekho. Asimbuyisanga. Funeka ebuyile apha ekhaya. Nalo mkhwa andiwazi ezinye iintlanga kodwa kumXhosa into endiyaziyo, thina sithetha emangcwabeni xa sifuna ukuthetha nabazali bethu siye emaxhantini. Siqala kwaRonda, siphuma kwaRonda siye emaxhantini. Reason yoba siqale kuRonda it's because oomama sibadresa kule ndlu inkulu inguRonda, sawugqiba siye kootata emaxhantini. Emangcwabeni uyolanda amashwa, uyolanda izimnyama, inintsi intakatho eyenziwe emangcwabeni. Wawutsibatsiba amangcwaba abantu usithi wena uyemzalini wakho kanti uyozilandela uhangehange lo mgqwaliso. Ndingumntu ocebisayo kumthetho wam. Laa nto ndithi basemaxhantini emthonyameni. That is why kubalulekile into yoba sibakhaphe sibabuyise, sibaguqule bajonge ekhaya, kwenzela uba xa sifuna uthetha nabo siye kubo ncakasane phakathi nekhaya. Uyandibuza ke bethuni bunombuzo, ufuna umntu ofuna ukuyiqonda eli siko liqhutywa njani. Inamba yam ikhona somewhere somehow, but yeah, ndingumntu andiqondi uba ndiyasokolisa kumntu ofuna ubuza. Otherwise ndiyabulela ngento yonke ecamagwini bethuni. Until the next one.